Amin esan ten, Kuki chanu chapa ahi jeh a isopi, i u i nao, ijat ham khat ana that uva. Atua ahing lai cheng, Kuki hi nom lou jong mi ijat ham khat i um nalai u. Ipi mong mong i gel u hite o. Kuki ihi jeh uva Meitei ten eimuda u, gal eibol khum u. Kuki hat kani min ti uva. Ale tua Kuki hi nom lou ho hi ipi mong mong hi, hi nom u hite o. Hoilanga ipi kibol le sum le pai kiningling jou de o. Ahilou le hin gampam a company natong kichil ngap tale pha de o. Chijong chu gal lai tah a nal thei pi se kilou. Gampam a chilna tua, gampam a um hon frontline a ho ahin kithopi bangin kahin kithopi jou nade o. Ahilou le hin ji kinei doh a, ji toh inchen sem khom ngap de ta. Ka seina vang, tua eibouseh uvin, inu le ipan eivah lel sehna. Ane di khat puilut be di chu. Ahithei kei. Hei, langkhat a sei dinga, kei genthei kakisah vang ahi. Kei sanga genthei, a in alou kihal lha, asopi, a u anao, gal le tol jeh a, galmi ten Kuki ahi jeh a atha, sopi u le nao, ijat ham khat te ho. A inko, asanggam, adamna lai cheng in, phat le ni, kum le lha hung chal dungjuiyin, dama alenkhom lai nahou geldoh uvin tin, ichan in lunghel ta diuvem, ichan in alungnom mo diuvem.